Prezidente da Repúblika hala'o enkontru ho delegasaun ezekutivu husi International Trade Union Council. Sekretáriu Jerál International Trade Union Confederation Asia Pacific, Shoji Hosoda, ba jornalista sira tersa-feira semana ne'e, iha Palásiu Prezidensiál, katak hasoru malu ho Xefe Estadu ne'e aprezenta kona-ba konseitu dezenvolvimentu, tanba xave ba dezenvolvimentu sosiál mak diálogu sosiál. Iha enkontru ne'e, Prezidente Repúblika mós hato'o eskema ida liga ho hasa'e kapasitasaun liuhusi formasaun ba juventude sira, no mós kona-ba osan ne'ebé rai iha banku tolu iha Timor-Leste, ho montante millaun 1.6 iha banku tolu ne'e, no presiza halo investimentu iha Timor. Ami husi Organizasaun Internasionál Trade Union Council Asia Pacific nian, ami hasoru malu ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, i ami mós hato'o kona-ba konseitu social development nian katak xave ba dezenvolvimentu sosiál ne'e maka diálogu sosiál. Prezidente mós hato'o kona-ba eskema ida atu hasa'e kapasitasaun ba juventude sira. Money food in the mouth, you know, but he really like to see investment to be made to the human capacity. Ohin Prezidente ko'alia kona-ba eskema ne'e liga ba iha formasaun ba iha juventude sira. I Prezidente mós ko'alia kona-ba osan ne'ebé maka rai iha banku tolu iha Timor-Leste ne'e, ninia be montante boot tebes, maibé osan ho montante 1.6 bilhão iha banku tolu ne'e presiza halo investimentu iha Timor. Aleinde ne'e, sira apresia tebes ba Xefe Estadu ne'ebé fó apoiu ba kooperasaun hanesan governu, asosiasaun emprezária no organizasaun traballadór nian, servisu hamutuk hodi asegura sustentabilidade dezenvolvimentu sosiál iha futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.